Olá, telespetadores, bem-vindo novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasaun importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Parlamentu Nasionál kontinua duvida ho rezultadu fiskalizasaun abstrata ba atividade petrolífera ne'ebé fó sai husi Tribunál Rekursu, no mós polísia Xina detein tan feto timoroan na'in-sia ne'ebé mak servisu ilegál iha Xina. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Parlamentu Nasionál kontinua duvida ho rezultadu fiskalizasaun abstrata ba atividade petrolífera ne'ebé Tribunál Rekursu fó sai. Tribunál Rekursu iha loron 12 fulan Marsu fó sai rezultadu fiskalizasaun abstrata alterasaun lei atividade petrolíferu ne'ebé bankada opozisaun Fretilin no PD hato'o ba Tribunál Rekursu. Husi rezultadu fiskalizasaun abstrata ne'e, Tribunál konsidera artigu 2 alterasaun lei atividade petrolíferu ne'e inkonstitusionál, tanba seidauk halo ratifikasaun ba Tratadu Fronteira Marítima ne'ebé Timor-Leste ho Austrália asina iha 2005 iha Austrália. Maibé rezultadu Tribunál Rekursu ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noé hateten, Parlamentu kontinua duvida, tanba aliña ne'ebé Tribunál deside inkonstitusionál ne'e la esplika klaru. Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noé hato'o lia hirak ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato Bairru Pité. Só ke konteúdu desizaun iha aliña A Tribunál fó sai ne'e maka la klaru. Hateten fali katak deklara inkonstitusionál ba artigu 2, Lei númeru 1/2019, alterasaun ba Lei Atividades Petrolíferas, Lei númeru 13/2005. Haree husi konteúdu ida-ne'e, hamosu dúvidas tanba se refere ba artigu 2, Lei númeru 1/2019, iha artigu 2 ne'e ko'alia ba asuntu rua, alterasaun ba artigu 2 no artigu 22, Lei númeru 13/2005. Entaun, se refere hanesan ne'e de'it, entaun artigu rua ne'e hotu inkonstitusionál. Artigu 2 ho artigu 22. Se iha argumentu iha oin hatete katak inkonstitusionál ne'e mak artigu 2 ne'e. 2 ida Lei númeru 13/2005, ne'ebé altera ho Lei númeru 1/2019. Se hatete hanesan ne'e, ne'e klaru katak 2 ne'e maka, 2 ida altera ne'e mak inkonstitusionál, artigu 22 lae. Mas komu refere de'it hanesan ne'e, entaun kria dúvidas mai Parlamentu. Enkuantu iha Tersa loron 19 fulan Marsu ne'e, Parlamentu Nasionál simu hikas notifikasaun husi Tribunál, tanba bankada rekerente sira hato'o fali ona reklamasaun ba Tribunál Rekursu. Araun Noé esplika, bankada rekerente sira kestiona desizaun ne'ebé Tribunál foti ba alterasaun lei atividade petrolífera ne'e, tanba iha konteúdu balun Tribunál la konsidera no la resposta ka komenta. Maibé Araun Noé esplika, notifikasaun fó prazu loron 5, tanba ne'e Sesta loron kraik Parlamentu sei enkamiña fali resposta ba Tribunál Rekursu, no mós atu husu klarifikasaun. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál kontinua preokupa ho membru governu ne'ebé seidauk kompletu. Deputadu Francisco Branco sujere di'ak liu troka kandidatu ne'ebé seidauk simu pose. Maske besik tinan ida ona mandatu oitavu governu, maibé membru governu seidauk kompletu. Tanba ne'e, vise-xefe bankada Fretilin, Francisco Branco, husu aliansa maioria parlamentár atu troka naran kandidatu membru governu ne'ebé órgaun soberania seluk kestiona. Ha'u hanoin merese troka tanba nasaun ida-ne'e tinan-tinan ita hetan kuadrus barbarak liuhusi universidade, la iha razaun para ita atu bele insiste, mempertahankan nafatin elementus ne'ebé husi órgaun soberania seluk kestiona. Entaun, tenke iha kooperasaun, porke ita-nia órgaun soberania independénsia ba malu. Liuhusi sistema ida-ne'e, ami hanoin katak tuir loloos iha kooperasaun, kooperasaun hodi hadi'a situasaun ne'e. Hadi'a situasaun ba sira-nian, situasaun ba bem komún, bem ba nasaun, bem ba povu Timor-Leste. Kona-ba preokupasaun ne'e, vise-xefe bankada CNRT, deputadu Patrocínio Fernandes hateten, AMP mantein pozisaun hodi aprezenta lista kandidatu membru governu ba Prezidente Repúblika atu fó pose. Pozisaun AMP nian mak ida-ne'e, aprezenta lista de kandidatura ba Prezidente da Repúblika, depois Prezidente da Repúblika nia kompeténsia, obrigasaun konstitusionál atu fó pose ba membru governu sira, ne'e mak pozisaun AMP nian, ne'e. Prezidente Repúblika nian. Prezidente Repúblika iha buat rua, iha devér, iha direitu atu ne'e, mas loloos kumpre obrigasaun konstitusionál atu fó pose ba membru governu sira. Ida-ne'e, ne'e pozisaun AMP mak ida-ne'e. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hateten, sei mantein ho lista membru governu na'in-sia ne'ebé seidauk simu pose husi Prezidente Repúblika. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Membru oitavu governu seidauk kompletu, sosiedade sivíl konsidera efeitu husi arrogánsia no egoízmu polítiku na'in sira hodi ignora regra konstitusionál. Hela de'it fulan rua, oitavu governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'e atu kompleta nia mandatu tinan ida kaer ukun. Maibé governasaun ne'ebé ho naran Aliansa Mudansa ba Progresu ne'ebé ho partidu tolu, CNRT, PLP no KHUNTO ne'e, kontinua la'o ho membru governu ne'ebé inkompletu. Relasiona ho situasaun ne'e, sosiedade sivíl hanesan Asia Justice and Right, ka AJAR ho Asosiasaun HAK konsidera nu'udar efeitu husi arrogánsia no egoísta polítiku ukun-na'in sira-nian, ne'ebé la tau aas interese povu no nasaun hodi ignora tiha regra konstitusionál. Sosiedade sivíl mós konsidera situasaun oitavu governu ne'ebé la'o daudaun ne'e lamentavel tebes, tanba la hanorin ukun di'ak ba jerasaun foun sira. Klaru katak tuir Konstituisaun, partidu maioria iha Parlamentu iha direitu atu propoin sé mak atu sai ministru. Maibé iha Konstituisaun mós fó kompeténsia katak prezidente mós iha direitu atu determina sé mak bele sai prezidente. Iha situasaun ida-ne'e ita haree katak partidu ida agora iha direitu atu propoin ema ne'e, nia hakarak sadik fali prezidente, nia hakarak obriga de'it katak na'in-sia ne'e tenke bá tomada de posse. I la respeitu tiha prezidente nia direitu atu aseita. Ita bele propoin, mas kuandu ita iha direitu atu propoin, mas agora ita tenke hatene katak ema seluk iha direitu atu aseita. Tanba ita-nia sistema, sistema semiprezidensiál. Prezidente mak fó pose ba governu. Ne'ebé ita respeita prezidente bainhira nia sente katak nia ladún konfortavel ho ema ruma. Ita buka fali ema seluk ka, buka ema seluk atu propoin, atu asegura katak oinsá governu ne'e bele la'o. Agora ita labele hanesan to'os de'it, ita hein de'it. Agora sé mak forsa liu, sé sadik fali sé mak forsa liu. Agora ne'e ida-ne'e sala. Nune'e mós, diretór Yayasan HAK, Manuel Monteiro hateten, obrigasaun governu ne'ebé kaer ukun tenke kompleta estrutura, nune'e labele prejudika ezekusaun programa governu no orsamentu. Iha implementasaun governasaun ida, estrutura ne'e tenke kompleta, hodi nune'e orsamentu ne'ebé mak planeia ona, halo investimentu ona ba ministériu seluk ne'e, tenke ezekuta. Se lae prejudika ba orsamentu resin. Enkuantu orsamentu resin hatudu katak kbiit governu ida atu ezekuta planu, ezekuta orsamentu, hodi hatán ba objetivu governu nian ne'e sei labele to'o. Entretantu, membru governu ne'ebé seidauk hetan pose mak hanesan Francisco Kalbuadi Lay, Helder Lopes, Virgílio Schmidt, Jacinto Rigoberto, Tomás Cabral, José Turkel no Amândio Benevides, enkuantu kandidatu Kay Rala Xanana Gusmão antes ne'e rezigna an inklui António Verdial. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Parlamentu Nasionál aprova Lei Antikorrupsaun iha jeneralidade ho votus unanimidade. Parlamentu Nasionál liuhusi plenária segunda-feira lorokraik diskute no aprova ona Lei Antikorrupsaun nian iha jeneralidade ho votus a favór 47, kontra 0, no abstensaun 0. Iha diskusaun ne'e, deputadu bankada KHUNTO António Verdial preokupa no sujere atu iha artigu ida hodi regula patrimóniu husi korruptór hafoin sai husi prizaun. Iha ka lae, artigu ida mak ko'alia ba karik sujeitu ida bá iha tribunál. No iha desizaun tribunál nia sai ka arguidu nia bá iha tribunál dehan nia ne'e tenke tama kadeia, iha artigu ida ka lae, ko'alia kona-ba ninia rikusoin sira-ne'e. Estadu bele foti ka lae. Tanba istória hatudu mai ita, ha'u husi tuku-an to'o mai ohin loron, balun ida rua ne'ebé tama tiha kadeia, ida be sai mai di'ak hela de'it, riku hela de'it. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Komisaun A Asuntu Konstitusionais no Justisa, Carmelita Caetano Moniz esplika, iha ona artigu balun ne'ebé ko'alia kona-ba indemnizasaun no regula patrimóniu korruptór. Haree iha artigu 33, seksaun terseiru, husi kapítulu 4, ida-ne'e ko'alia kona-ba perda de objetos e produtos de crime. Ida-ne'e, iha ne'ebá ko'alia kona-ba oinsá, bahasa Indonesia karik ita dehan memiskinkan sampai semiskin-miskinnya orang yang melakukan korupsi, tindak pidana korupsi. Artigu 43 mós ko'alia kona-ba ida-ne'e, kona-ba responsabilidade sivíl da indemnizasaun ne'ebé ke iha prosesu kriminál bele iha ida-ne'e. Enkuantu projetu lei anti-korrupsaun ne'ebé propoin husi bankada Fretilin ho PD ne'e sei diskute hikas iha espesialidade iha Komisaun A, tuir konkordánsia votus a favór 47, kontra 0 no abstensaun 0, hafoin lori hikas ba plenária hodi aprova iha finál globál. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak rejeita fó komentáriu ba kazu maternos bere nia oan hetan bolsa estudu medisina ba eskola iha Kuba, tanba prosesu selesaun ne'e akontese uluk kedas. Xefe Governu Taur Matan Ruak hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Xefe Governu ba oitavu governu ne'e aprofunda katak, maske prosesu ne'e liu ona, maibé hein katak polítika Timor-Leste nian ba futuru labele halo diskriminasaun ba polítika pasadu. Prosesu ida ha'u hanoin liu tiha ona, ne'e ita atu ko'alia hanesan ne'e. Prosesu uluk kedas mós tiha ona hanesan ne'e. Ita agora ko'alia, prontu nia timoroan, nia hetan, ha'u espera katak ita-nia polítika ne'e la halo diskriminasaun timoroan hotu, tuir ida-ninia background polítika, ninia pasadu, ita la haree ida-ne'e. Tanba ne'e kazu ida konsumadu, halo komentáriu ida-ne'e. Entretantu, antes ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur hato'o nia lamentasaun katak, ema sira ne'ebé uluk lakohi ukun rasik an, nia oan sira mak oras ne'e goza iha tempu ukun an ne'e, no sei kria instabilidade iha rai-laran. Hanesan maternus bere nia oan hetan bolsa estudu nu'udar timoroan ba eskola iha Kuba, no oras ne'e daudaun bá hasai tan espesialidade. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Deputadu Fretilin Fabião de Oliveira konsidera inundasaun kontinua akontese iha sidade Dili durante tempu udan, tanba governu la iha planu urbanu no ordenamentu territoriál. Relasiona ho inundasaun ne'ebé akontese iha Dili foin lalais ne'e, deputadu Fretilin Fabião de Oliveira konsidera governu mak la iha planu urbanu no ordenamentu territoriál. Fabião deklara katak ida-ne'e hanesan fallansu governu ne'ebé presiza tau atensaun sériu, tanba iha posibilidade bele hamosu tan vítima barak liu iha futuru. Iha loron ida rua liubá, iha ona inundasaun ne'ebé ke kuaze mosu iha kapitál Dili, i mós iha kuaze iha distritu balu. Inundasaun ne'e afeta tebes ba iha ita-nia komunidade sira, i mós afeta ba iha saúde públika ita-nia komunidade sira. Agora, pergunta ida, tanba saida mak inundasaun ne'e to'o ona tinan 10 ita la rezolve? Ne'e tanba la iha planu urbanu, i ne'e mós la iha ordenamentu. Osan gasta tinan 10 ba iha planu urbanu ho ordenamentu ne'e, ne'e nia rezultadu mak ida-ne'ebé? Rezultadu la iha. Ita tinan-tinan mak ita-nia komunidade, ita-nia povu, halerik beibeik ba iha inundasaun, bee sa'e to'o ema nia uma laran, to'o ema nia fatin toba hotu. Koitadu. Ida-ne'e afeta tebes ba ita-nia komunidade. Ita sira-ne'e bele toba di'ak, ita bele halai ba toba iha otél, maibé ita-nia komunidade sira mak sofre. Durante udan boot iha domingu loron 17 fulan ne'e, hamosu inundasaun iha sidade Dili, hanesan iha Lahane, Caicoli, Bairru Pité, Bidau, Vila Verde no seluk tan. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Ministru Obras Públikas rekoñese inundasaun ne'ebé akontese iha kapitál Dili, impaktu husi valeta ne'ebé entupidu. Ministru Obras Públikas Salvador Soares dos Reis Pires hato'o asuntu ne'e, hafoin relata problema inundasaun ne'ebé akontese iha kapitál Dili ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Salvador hateten kondisaun valeta ne'ebé la iha manutensaun halo entupidu, nune'e bainhira tempu udan, bee dalan la iha hamosu inundasaun iha fatin-fatin. Ho ita-nia kondisaun esgotu ne'ebé mak entupidu, depois falta manutensaun, besik tinan rua nia laran, tanba de'it impase polítika. Agora governu ne'e halo esforsu tomak, liga hanesan Ministériu Estatál de Obras Públikas, Sekretáriu Estadu kona-ba Dezastre Naturais, ita tenta halo esforsu hotu para atu minimiza tiha impaktu inundasaun husi mudansa klima agora ne'ebé ita enfrenta husi El Niño ne'e. Atu rezolve inundasaun no problema emerjénsia, Ministériu Obras Públikas iha tinan ne'e prevee orsamentu dolar amerikanu millaun 2 hodi nesesita situasaun emerjénsia ne'ebé akontese. Governante ne'e mós orienta ona nia ekipa atu halo atuasaun emerjénsia no bele dezenvolve estudu ida ne'ebé ho kualidade iha tempu naruk hodi rezolve problema inundasaun. Entretantu, hafoin akontese udan boot iha domingu madrugada, loron 17 fulan ne'e, hamosu inundasaun iha fatin-fatin, tanba bee dalan la iha. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN. Fretilin konsidera inundasaun mosu durante tempu udan tanba governu la halo tuir padraun Planu Estratéjiku no Dezenvolvimentu Nasionál. Asuntu ne'e hato'o husi deputada bankada Fretilin, Maria Angélica, liuhusi deklarasaun polítika iha Parlamentu Nasionál, bainhira halo audiénsia ho Ministériu Obras Públikas, tersa loron 19 fulan ne'e. Maria Angélica hateten, durante akontese udan boot mosu inundasaun iha fatin-fatin no povu barak sai vítima. Tanba governu la halo tuir planu estratéjia dezenvolvimentu nasionál. Bankada Fretilin preokupa ba inundasaun ne'ebé iha kalan hirak liubá, tanba udan boot ne'ebé lori impaktu mós ba komunidade sira iha bairru hira ne'ebé hetan estragus. Bankada Fretilin partilla no solidariza ho kondisaun ne'ebé komunidade sira hasoru iha madrugada kalan hirak liubá. Situasaun ne'ebé mosu mai ita, ukun-na'in no desizaun-na'in sira atu hateke ho hakarak an, tau netik nu'udar preokupasaun ita-nian atu konsidera katak ne'e inadmisável ou tidak bisa diterima. Inadmisável tanba situasaun ida-ne'e tuir loloos labele akontese ona, karik kumpre padraun hirak ne'ebé regula iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál. Karik ita implementa tuir duni saida mak padraun ne'e husu atu implementa. Iha OJE tinan-tinan ita aloka osan ka verba atu halo kontrola de cheias iha Ministériu Obras Públikas nia mahon. Ho objetivu atu haksees ita-nia komunidade husi dezastre hirak ne'ebé ita prevee tiha ona. Hanesan inundasaun, mota sobu rai, lori ema nia uma, et cetera. Maibé tanbasá mak sei akontese nafatin situasaun hirak prejudisiál nune'e? Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Obras Públikas Salvador Pires hateten, durante tinan rua governu enfrenta impase polítiku ne'ebé halo governu osan la iha atu halo manutensaun ba valeta no drenajen nune'e hamosu inundasaun. Realidade katak kuandu governu oitavu governu konstitusionál, kuandu tama mai ita pasa impase polítika ne'ebé kuaze tinan rua. I kuaze tinan rua ne'e la iha manutensaun ba infraestruturas básicas, ne'e inklui mós drenajen. I ita-boot sira hatene lixu, buat sira-ne'e. I iha Orsamentu Jerál Estadu 2018, ami tau duni osan. I ita tender, ita iha kompañia na'in-rua ne'ebé mak halo hela manutensaun esgotu iha Dili laran. I ida fali tan, kompañia sira-ne'e halo mós perfurasaun ema-nia biu pori para atu kuda bee ba rai hamenus, solusaun temporária atu hamenus volume bee kuandu udan mai, sira absorve, rai absorve lalais bee nia volume duké bee hela rai leten tanba menus permeabilidade. Tanba de'it konstrusaun agora aumenta tan, kresimentu demográfiku iha Dili laran. Entaun ida-ne'e mak ita halo. Governante ne'e mós orienta ona nia ekipa atu halo atuasaun emerjénsia no bele dezenvolve estudu ida ne'ebé ho kualidade iha tempu naruk hodi rezolve problema inundasaun iha rai-laran. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Komisaun E Parlamentu Nasionál husu Ministériu Obras Públikas atu tau atensaun urjente ba estrada Lahane Orientál ne'ebé hetan estragus husi inundasaun foin lalais ne'e. Iha kinta loron 21 fulan ne'e, deputadu sira husi Komisaun E Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu infraestrutura hala'o fiskalizasaun ba estrada Lahane Orientál ne'ebé hetan estragus tanba rai-halai durante udan boot foin lalais ne'e. Hafoin fiskalizasaun, deputadu sira nota katak estrada ne'e presiza atensaun tanba difikulta movimentu transporte públiku. Tanba ne'e husu ba Ministériu Obras Públikas atu tau atensaun urjente ba estrada ne'e. Primeiru, ami simu informasaun husi komunidade ne'ebé hela iha fatin ne'e, iha Marabia, ho Lahane. I sira lamenta tebetebes ho situasaun dezastre naturais ne'ebé akontese, liuliu iha domingu madrugada. I ohin ami mai ne'e para hodi haree realidade i ita haree katak situasaun ne'e grave tebes iha fatin ne'e. Primeiru porque rai ne'e monu iha Marabia leten ne'ebá, bee moris, i depois rai sira ne'ebé monu iha leten ne'ebá, mai hotu iha kraik ne'e, i afeta ba komunidade sira ne'e, liuliu ba komunidade sira ne'ebé hela besik loos iha bee dalan ne'e, sira mós hetan problema boot iha domingu madrugada ne'e. Entaun, ami mai haree ne'e para hodi nune'e fó rekomendasaun ba governu atu haree lalais, ida-ne'e bele konsidera loos hanesan projetu de grande emerjénsia para hodi governu bele mai normaliza tiha bee dalan ne'e. Tanba rai ne'e, ne'e ba to'o iha kraik ne'e kan mais ou menus kuaze 1 kilómetru maka afetadu hela, i nune'e presiza normaliza lalais bee dalan ne'e para hodi ema ne'ebé moris ne'e bele hakmatek kuandu udan boot. Iha fatin hanesan, delegadu aldeia Vale Lahane, Adalberto Barros Soares, agradese tanba deputadu sira bele haree direta kondisaun estrada refere. Ne'ebé agora atuál governu, se karik ita-boot sira mai haree ho matan, bele halo took hanesan, kompañia ruma mai ka, atu ho komunidade ka, hanesan, ne'e depende ba governu. Agora ne'e ameasadu. Mas ameasadu ne'e uma-kain ida mak ne'e, rua, tolu, haat, lima ba ida liu kraik ne'ebá ne'e. Mas konta ne'ebé mak hela ba mota ninin ida-ne'e ne'e, ameasadu hotu kira. Sorte be momentu ne'e ne'e la udan tan ona be, rai ne'e mai metin tiha de'it mak ami numa kotu ne'e. La bá tan, la ne'e ba muta tan, muta tan, muta tan. Ne'e bá to'o kraik ne'ebá. Ekipa komisaun ne'e ne'ebé halo fiskalizasaun ba rai monu iha parte Lahane Orientál, kompostu husi Prezidente Komisaun E, Abel Pires, Deputadu Zilman Exposto, Deputadu Marito Mota, Deputadu Domingos Carvalho, no Deputadu Fabião de Oliveira. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN. Ministru Obras Públikas hateten atu normaliza estrada diresaun Aitutu, munisípiu Manufahi no Ainaro, ne'ebé hetan estragus, governu sei hein rezultadu levantamentu dadus tékniku sira iha terrenu. Udan boot ne'ebé akontese foin lalais hamosu inundasaun kuaze iha territóriu tomak, ne'ebé estraga uma, plantasaun no estrada públiku sira, hanesan estrada Aitutu, munisípiu Manufahi no Ainaro. Estrada iha parte rua reabilitasaun foin lalais finaliza. Liuliu Ainaro seidauk to'o tinan no daudaun iha prosesu retensaun, maibé kondisaun aat fila fali de'it. Ministru Obras Públikas Salvador Soares dos Reis Pires hateten, estrada Ainaro konstrui orsamentu empréstimu no liuhusi estudu viabilidade molok implementa. Ministru Salvador rekoñese estrada ne'e aat fila fali, tanba volume udan ne'ebé maka'as, maibé la'ós tanba estrada mak la iha kualidade. Sin, foin halo konkluzaun lalais, estrada aat duni. So agora iha ami-nia Diresaun Jerál Obras Públikas, tékniku sira halo levantamentu tékniku. Iha tempu badak sira aprezenta nia problema i solusaun mai para governu, ministru foti desizaun para atu halo atuasaun ba ida-ne'e, reparasaun ba ida-ne'e. Projetu empréstimu sira-ne'e iha estudu hotu, sempre iha design, normalmente hanesan ha'u esplika, iha design, ita halo levantamentu tékniku, dadus ambientál, buat sira seluk ne'e hotu kedas. Inklui mós volume udan-been, presipitasaun, hanesan. Ema dehan curah hujan kada tinan. Ne'e normalmente iha etapa faze design ne'e, ita sempre konsidera i haree i uza dadus sira-ne'e para halo dezeñu. I kuandu akontese forsa maiór, hanesan foin daudauk udan-been nia volume boot liu, ne'e forsa maiór, forsa naturál ne'ebé governu labele halo buat ida. Entretantu, daudaun ne'e, Institutu Jestaun Ekipamentu ka AIG kontinua normaliza estrada hirak ne'ebé mak hetan estragus durante inundasaun. Mai Gusmão, Dilma Suzeti, GMN. Menus fasilidade komunikasaun difikulta Servisu Protesaun Sivíl atu halo atendimentu ba vítima dezastre naturais. Diretór Jerál Protesaun Sivíl Domingos Pinto hateten, bainhira populasaun hetan dezastre naturais, Diresaun Protesaun Sivíl susar atu halo komunikasaun ba malu, atu halo atendimentu ho lalais entre Diretór Jerál ho nia membru sira, tanba laiha fasilidade komunikasaun atu pasa informasaun ba malu. Hakarak ka lakohi tenke iha duni sistema de komunikasaun. Tanba ita iha ona esperiénsia. Uluk isu ida tsunami ne'e mós hanesan. Kuaze ke labele iha komunikasaun tanba altura ne'e tete de'it mak ne'e. Ne'ebé rede ne'e la konsege akumula. Hotu-hotu bolu. Entaun altura ne'e ami mós sei iha komunikasaun, sei iha rádiu be ami sei bele kontaktu malu husi hatete husi rádiu komunikasaun, rádiu banana sira. Halo nusá ha'u bele koordena atividade sira iha terrenu. Tanba ida-ne'e maka infraestrutura ita-nian saida ida-ne'e, ida seluk mak ekipamentu sira-ne'e, ekipamentu bee nian, kona-ba ekipamentu bomba sira hodi soe sai bee ne'e, ita-nia bombeiru sira mós bele halo ida-ne'e. Ita-nia kareta sira-ne'e bele adapta ko supadór ita bele supa, bele soe sai. Fatin ida atu eskoa ne'e, ita atu soe ba ne'ebé. Soe ba, tan fali ema sira ida seluk nia kintál, mai sai fali, saida, problema tan fali. Ne'ebé kestaun sira-ne'e maka ita hasoru, ida fali mós maka ita-nia sentru operasaun. Tenke iha sentru operasaun ida para bele simu informasaun i distribui informasaun. Maske falta ekipamentus komunikasaun, maibé Diresaun Protesaun Sivíl kontinua hala'o sira-nia knaar hodi fó atendimentu ba populasaun sira ne'ebé afetadu ba dezastre naturais iha kualkér tempu. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN. Deputadu Komisaun E Parlamentu Nasionál rekomenda ba governu atu liga fibra ótika husi Austrália tanba bele ajuda no asegura mós projetu Tasi Mane. Prezidente Komisaun E Asuntu Infraestrutura, Abel Pires, hato'o rekomendasaun ne'e tanba tuir nia observasaun katak bainhira halo koneksaun liña internet husi Austrália, ninia velosidade sei di'ak liu kompara ho Indonézia ne'ebé liga liuhusi terrestre. Aleinde ne'e, Austrália hanesan nasaun avansada no bele tulun mós prosesu dada kadoras ba Tasi Mane. Ita-nia dalan agora ba internet ne'e agora liuhusi koneksaun satelit. Jadi dengan ninia kapasidade ne'e menus tebetebes, limitadu. I komu limitadu, entaun presu ne'e sa'e, ne'e monopóliu. Agora, ita-nia utilizadór internet ne'e loron ba loron ne'e aumenta hela de'it. Se loron ba loron aumenta, ita-nia odamatan sai ba internet ne'e mós nafatin uza satelit. Com certeza ninia kapasidade ne'e limitadu, ema barak mak uza, entaun nia sai, entaun solusaun saida? Solusaun tenke liga Timor-Leste ho kabu fibra óptika. Opsaun mak di'ak liu ne'e ita liga Timor-Leste ba Austrália. Tanba koneksaun iha Austrália ne'e seguru liu em termos de manutensaun ba liña sira-ne'e, besik liu, i depois iha tempu hanesan, koneksaun ba Austrália ne'e bele liga Timor-Leste liu husi Pasífiku, liu mós husi Singapura. Kuandu Timor-Leste iha ligasaun ba Austrália, entaun Indonézia mós iha razaun para atu liga mai Timor. La'ós Timor mak liga ba Indonézia, lae. Maibé Indonézia mak tenke liga ba Timor, tanba nasaun boot hanesan Indonézia, sira-nia odamatan ba internet ne'e mós rua de'it. Ida liuhusi Manado, ida liuhusi Singapura. Se Timor-Leste iha ligasaun ba Austrália, sira iha tan razaun ida mai liga ba Timor para sira-nia odamatan sai tolu. Ha'u ko'alia hanesan peritu iha área ida-ne'e, ha'u rekomenda ita koneksaun ne'e ba fali ba liuhusi Austrália. Tanba koneksaun ne'e rasik sei ajuda mós projetu maun boot Xanana nian, projetu Tasi Timor, liuliu iha Greater Sunrise nian. Tanba kada plataforma iha tasi laran presiza koneksaun husi fibra óptika hotu. Tanba koneksaun entre Betano, Beasu ba tasi laran ne'e tenke seguru no lalais. I ida-ne'e só bele oferese husi kabu fibra óptika. Akordu ba projetu fibra ótika asinadu husi sétimu governu konstitusionál no governu Indonézia liuhusi kompañia Telkomcel ne'ebé tuir planu sei dada husi Alor mai Timor-Leste. Antes ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun José Agostinho da Silva hateten, iha tempu badak governu sei dada aselera projetu ne'e atu bele redús kustu ba internet iha Timor-Leste. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN. Governu Repúblika Irlanda sei halo kooperasaun ho Governu Timor-Leste atu fasilita timoroan uza pasaporte Timor-Leste ba servisu iha Irlanda. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru Estadu ba Abitasaun, Planeamentu no Administrasaun Lokál Repúblika Irlanda, Damien Inglis, hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu. Damien hateten, sira sei kria departamentu rua hodi trata asuntu refere, nune'e fasilita timoroan uza pasaporte Timor ba servisu iha Irlanda. Governante ne'e konsidera ho timoroan sira ne'ebé servisu iha sira-nia rai automatikamente fó ona pasu pozitivu ba dezenvolvimentu iha Repúblika Irlanda. Yeah, it's a visa issue, and we're in Liga, ida-ne'e liga ho asuntus vistu ninian, liuliu ba sidadaun timoroan ne'ebé ke uza pasaporte Timor-Leste. Iha departamentu rua iha ami-nia governu ne'ebé maka trata kona-ba asuntus ida-ne'e, maibé atu hatete katak ida-ne'e la'ós fasil. Ida-ne'e difisil tebetebes, ami sei kontinua halo kooperasaun ho governu Timor-Leste atu haree kona-ba asuntus ida-ne'e, para depois ita-nia sidadaun Timor sira bele ba servisu iha Irlanda uza pasaporte Timor. Through work and through education as well. So that's something that certainly we'll be able to address very, very soon. Damien mós promete, hafoin fila husi Timor-Leste, nia sei informa ba Primeiru-Ministru Irlanda atu hasoru malu ho sidadaun Timor-Leste ne'ebé oras ne'e daudaun servisu iha Irlanda. Daudaun ne'e, timoroan ne'ebé servisu iha Irlanda do Norte no mós Irlanda do Sul hamutuk 1000 e tal resin. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Polísia Xina detein tan feto timoroan na'in-sia ne'ebé mak servisu ilegál iha Xina iha sidade Fujian. Feto timoroan sira ne'ebé polísia Xina kaptura daudaun ne'e iha ona karantina Xina, hodi submete ba prosesu investigasaun molok deporta mai Timor-Leste. Diretór Jerál Migrasaun Superintendente Asistente Boavida Ribeiro informa, sidadaun timoroan sira-ne'e konsege kaptura iha sidade Fujian, Xina, liuhusi kooperasaun entre Estadu Timor-Leste ho Pekin, Xina. Rezultadu koordenasaun ne'e konsege autoridade Xina mós permite ita-nia ADI migrasaun, no mós ita-nia diplomata sira konsege hasoru malu ho ita-nia sidadaun timoroan na'in-sia. Feto na'in-sia mesak ita-nia alin feto sira de'it, ne'ebé mak kontinuasaun husi koordenasaun sira uluk-uluk ninian, ne'ebé mak balu haruka mai ne'e. Agora daudaun sira sei prosesu, ita hein katak prosesu ne'e sei remata tempu badak, depois bele haruka mai. Aleinde ne'e, Estadu Xina ho Timor-Leste deporta ona feto timoroan hamutuk na'in 19 husi Xina mai Timor-Leste, iha fulan Dezembru tinan 2018, deporta na'in hitu, no iha fulan Janeiru tinan 2019, deporta tan na'in 10 mai. No iha tempu badak sei haruka fila mai tan sira na'in-sia ne'ebé durante ne'e servisu ilegál iha Xina. Napoleão Xavier, Jaime dos Santos, GMN. Eis-membru organizasaun arte marsiais aseita reativa arte marsiais tolu ne'ebé governu deside taka ona. Maibé sira husu atu altera uluk Lei númeru 5/2007 no Lei númeru 16/2013 ne'ebé deside hapara totál atividade arte marsiais. Iha segunda loron 19 fulan Marsu ne'e, eis-membru organizasaun arte marsiais kompostu husi PSHT, Kera Sakti no KORKA, hasoru malu ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Hafoin enkontru ho Xefe Estadu, portavós eis-arte marsiais PSHT, Abílio Mesquita hateten, ajenda enkontru ho Prezidente Repúblika ne'e hodi kumpre konvite husi Gabinete Palásiu Prezidensiál, hodi ko'alia kona-ba atividade eis-arte marsiais nian durante ne'e hafoin governu suspende. Durante enkontru ne'e eis-arte marsiais mós hato'o sira-nia prontidaun ba reativa arte marsiais tolu ne'ebé governu deside taka. Maibé ho hanoin ida mak governu tenke altera uluk lai lei númeru 5/2017, kona-ba armas brankas no labele uza atributu arte marsiais, no lei númeru 16/2013, kona-ba rezolusaun governu hodi hapara atividade eis arte marsiais. Iha tempu kampaña, lideransa polítika sira, liuliu partidu boot sira, ida, Fretilin, CNRT, PLP, ho seluk tan, sira halo mós kompromisu ho arte marsiais ne'ebé sira rasik hasai lei, halo rezolusaun hodi taka. Iha sira halo kompromisu katak bainhira sira tuur iha governu, tuur iha governu, sira kaer fila, loke fali, autoriza fila fali, ou reativa fila fali arte marsiais ne'e. Maibé, ami nu'udar arte marsiais ne'ebé taka tiha ne'e, ami ezije, ezije, se karik hakarak loke, mak ami husu ba Na'i Prezidente, karik loke, atu ko'alia ho governu, karik loke, maka tenke altera tiha lei númeru 5. Ho rezolusaun ne'e, maka bele ko'alia kona-ba reativa fila fali arte marsiais tolu ne'e. Lei maka garantia ita hotu. Tanba ita hotu-hotu iha Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e, lei mak garantia. Ema ida halo sala, ou ita-boot halo sala, ha'u halo sala, ne'e lei. Ita-boot mós iha direitu iha nia advogadu, defeza ida bolu lori ba tribunál ba, tama lai iha sela 72 horas. 72 horas, loron tolu. I depois ita bá halo primeiru interrogatóriu, julgamentu, para atu hatene katak ita sala ka ita loos, mas ita iha direitu nafatin, ita iha ita-nia defeza para atu defende ita, ne'e ka? Nune'e mós Prezidente eis arte marsiais Ikatan Kera Sakti, Silvester Xavier Sufa, reforsa katak bainhira eis arte marsiais reativa ona, sira prontu kumpre rekizitus no regulamentu sira ne'ebé mak governu estabelese. Ami prontu atu hadi'a lei ka internál nian, i mós prontu atu kooperasaun ho governu kuandu bainhira presiza. Konserteza, perguruan sira ka arte marsiais sira bainhira atu loke, konserteza liuhusi lei ne'ebé mak rigorozu, rekizitus balu mak tenke preenxe husi arte marsiais sira-ne'e, ami na'in hira ne'e prontu ona atu bele submete lei ka programa ka saida maka governu bera, governu mak presiza, ami mós prontu. Antes ne'e Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hateten, arte marsiais hanesan parte ida husi desportu atu bele kompete iha nivel nasionál, rejionál no internasionál hodi reprezenta Estadu Timor-Leste. Maibé arte marsiais mós tenke kontribui nafatin pás, dame no estabilidade ba povu no iha territóriu Timor-Leste. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Provedoria Direitus Umanus no Justisa identifika mosu irregularidade iha polítika kuartu governu ne'ebé fahe tratór ba agrikultór sira liuhusi Ministériu Agrikultura no Peskas. Asuntu ne'e hato'o husi Provedoria Direitus Umanus i Justisa, Jesuína Maria Ferreira Gomes, liuhusi abertura ba lansamentu relatóriu monitorizasaun distribuisaun hein tratór iha Caicoli. Rezultadu monitorizasaun PDHJ hatudu iha prátika fahe tratór la iha sistema kontrolu ne'ebé di'ak husi nasionál to'o suku, la iha baze de dadus legál hodi rejistu tratór di'ak no aat, la iha tratamentu hanesan ba agrikultór liga ho kombustivel no la iha manutensaun. Tanba ne'e PDHJ rekomenda ba governu liuliu Ministériu Agrikultura i Peska, kuandu iha futuru atu kria fali polítika fahe tratór, presiza prepara prosedimentu hodi regula mekanizmu distribuisaun tratór husi nasionál to'o suku. Problema ne'ebé PDHJ identifika iha nia monitorizasaun mak hanesan la iha SOP ida atu regula mekanizmu oinsá fahe ou distribui hein tratór sira-ne'e husi nasionál to'o iha suku. Hatán ba rekomendasaun hirak ne'e, Inspetór Jerál Ministériu Agrikultura i Peska, Octávio da Costa Monteiro, promete sei esforsu halo análize ba relatóriu hodi haree lakunas no problema ne'ebé iha, hodi hadi'a di'ak liu iha futuru. Rekomendasaun ne'e hanesan ami simu ona, ne'e liuhusi relatóriu ida-ne'e, ne'e Ministériu Agrikultura sei bá analiza didi'ak relatóriu ne'e i depois sei servisu hamutuk ho munisípiu, tanba utilizasaun tratores ne'e iha munisípius. Entaun, ita-nia agrikultór sira-nia munisípiu, ita Ministériu Agrikultura sei halo esforsu, Ministériu de Diresaun Tékniku, por ezemplu, agrikultura i mekanizasaun, para atu haree lakunas ou problemas balu ne'ebé ke hetan iha relatóriu ne'e, para depois Ministériu Agrikultura bele hadi'a di'ak tan, hodi ba oin uza tratores ne'e ho di'ak, ba fins de aumenta produsaun, produtividade iha ita-nia área agrikultura nian. Tuir dadus, tratór ne'ebé daudaun iha hela agrikultór sira hamutuk 2000 resin. Carmelita Isaac, Jaime dos Santos, GMN. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Júlio Hornai konsidera problema ne'ebé kontinua mosu iha fatin-fatin la'ós menus vizibilidade polísia. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Júlio Hornai hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa abertura palestra ida-sia hamutuk kontribui ba dezenvolvimentu PNTL iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili. Komisáriu Júlio Hornai akresenta, vizibilidade polísia mak hametin estabelesimentu prezensa polísia nian, hahú husi nivel nasionál to'o suku no aldeia, maibé problema kontinua akontese. Ho ida-ne'e, Júlio Hornai husu ba timoroan hotu tenke iha konsiénsia rasik atu hodi asegura estabilidade no pás iha nasaun ne'e. La'ós tanba vizibilidade polísia menus tebes, tanba ita-nia sidadaun ninia sentidu nu'udar povu ba rai ida-ne'e mak sei menus. Se sidadaun Timor ne'e nu'udar povu rai ida-ne'e ninian, maka instalasoens Estadu ninian, instalasoens seguransa ninian ne'ebé maka kria ona, ita tenke respeita, ita tenke hotu-hotu asegura, para ita-nia forsa seguransa sira bele uza hodi asegura ita. Ita ko'alia kona-ba vizibilidade, sin. Prezensa polísia iha fatin hotu-hotu iha. Husi suku to'o ba saida ne'e, to'o ba nivel nasionál iha. Patrullamentu ne'e la'o. Tanba saida mak akontese, ne'e mak pergunta. Tanba saida mak akontese beibeik? Tanba saida? Ida-ne'e la'ós ba polísia de'it, ba ita hotu nu'udar povu Timor. Tanba saida maka ita sei hatudu ita-nia atitude hanesan ne'e? Kona-ba vizibilidade, ita kompara ho nasaun mundu iha ne'e. Por ezemplu, Nova Zelándia. Nova Zelándia, ita bele dehan katak polísia ida mais profisionál, fatin ida ne'ebé paling aseguru liu, mas akontese terrorista, polísia la iha fatin ne'ebá. Ne'e ezemplu boot ida ba ita. Loos ka lae? Tanba kualkér krime atu halo, nia tenke haree situasoens. Ne'e ka lae? Tenke haree. Oh, polísia hanesan ne'e, oh, hanesan ne'e, oh, hanesan ne'e. Iha momentu ida ne'ebé mak saida, ida-ne'e mak sira halo. Loos ka lae? Agora, ita labele dehan katak polísia ne'e iha kintu kantu, iha uma por 24 horas. Polísia nia patrullamentu ne'e mak vizibilidade. Vizibilidade, ao mesmo tempo halo prevensaun, la'o bá kalan, ita-boot sira akompaña. Se ita-boot sira iha rádiu dala ruma, ita-boot sira mós kalan toba, loos ka lae? Ita-boot sira la hadeer to'o 24 horas. Mas kuandu akompaña liuhusi be komunikasaun rádiu kona-ba atendimentu problemas, ita-nia polísia halo. Sira halo. Ita-nia be efetivu sira iha terrenu, sira halo sakrifísiu hodi asegura estabilidade no pás. Mas buat problema sira ne'ebé akontese, la'ós polísia nia problema mesak. Ne'e problema ba ita tomak, dari Estadu ninia ema, husi governante sira, to'o mai autoridade lokál. Ita hotu-hotu nia kontribuisaun para atu bele asegura estabilidade no pás. Antes ne'e, sosiedade sivíl sira halo krítika maka'as hasoru polísia katak ladún iha vizibilidade husi instituisaun seguransa. Nune'e akontese problema oioin iha sosiedade hanesan drama Ambon no arte marsiais iha Dili, hodi alarga to'o munisípiu. Napoleão Xavier, Lamberto da Silva, GMN. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur hateten, atu garante estabilidade institusionál, F-FDTL presiza kria kritériu ne'ebé rigorozu molok rekruta membru militár foun. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur hateten, sidadaun hotu iha direitu atu sai Forsas Armadas, maibé tenke tuir kritériu sira ne'ebé instituisaun militár estabelese. Lere Anan Timur esplika durante tinan rua ou tolu nia laran ne'e, F-FDTL seidauk halo rekrutamentu ba membru foun, tanba F-FDTL kria kritériu ne'ebé rigorozu antes halo rekrutamentu ba membru forsa foun, atu bele garante estabilidade institusionál, tanba FALINTIL mak embriu ba Forsa Defeza Timor-Leste. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur, hato'o lia hirak ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité. Kritériu sira ne'ebé ke agora atu hala'o ne'e dala ruma rigorozu uitoan. Porque ohin loron ita haree ba dala ruma Timor duni, mas la'ós sidadaun Timor ona. Inan-aman dala ruma iha sidadaun Indonézia. Ke ita-nia lei la admite, kritériu be tama Forsas Armadas la admite, ema estranjeiru labele tama. Biar timoroan mas sai ona sidadaun Indonézia, sai ona sidadaun Indonézia. Dala ruma ita preokupa ita-nia maun-alin sira ne'ebé agora iha sorin. Sira sidadaun Indonézia ona. Atu fila fali mai Timor ne'e komplikadu. Prosesu ida ne'ebé ke naruk la halimar, naruk la halimar. Entaun dala ruma balu aproveita haruka nia oan sira mai Timor. I kuandu mai Timor ne'e, ita-nia matan-delek, dala ruma ita fasilita malu, sira komesa servisu iha fatin balu ke sira la podia servisu ba. Por ezemplu, iha Forsas Armadas. Balu inan-aman iha Atambua, balu aman Indonézia. Mai ona Timor, ita komu la hatene, dala ruma kritériu fraku, ou dala ruma ita fasilita malu, ita simu ona sira. Simu sira agora ita labele duni, ne'e? Mas ha'u hatete ona. Ha'u kuandu deteta, ha'u deteta ona balu. Ha'u hatete ba sira, imi-nia karreira to'o de'it ona ne'e, labele liu. Se ohin ó alferes ona, ó-nia alferes de'it ona. Se ó tenente-koronél, ó tenente-koronél de'it ona, ó labele sa'e tan, sa'e tan. Tenke hanesan ita Timor, tenke hanesan ne'e. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Lere Anan Timur mós haktuir ema ne'ebé inan-aman sakrifika an ba rai ida-ne'e, nia oan sira kontinua moris marjinalizadu no Estadu seidauk tau matan. Ita la admite, por ezemplu, ita haree ba, ita-nia oan barak ne'ebé ke inan-aman terus ba funu, mate ba funu. Ohin loron, koitadu, marjinalizadu. Estadu la tau matan. I sira halerik, i sira ne'ebé ke uluk, inan-aman, la terus ba rai ida-ne'e, hakarak rai ida-ne'e nia aat, hakarak ba integrasaun, ohin loron moris di'ak. Por ezemplu, ha'u-nia, ita-nia maluk timoroan, Mateus naran saida? Bere. Mateus Bere ke ne'e? Bere. Ninia oan agora doutór, estudu, merese estudu, bolsa de estudu iha Kuba. Agora bá tan hasai espesialidade. Ha'u hanoin katak ida-ne'e maka kria fatór instabilidade ba ita-nia rai. Ha'u bele dehan katak ohin loron tama saida mak situasaun ne'e aman di'ak hela. Tama saida mak di'ak. Ita la preokupa ho arte marsiais ninia atuasaun sona ema sunu, mas ne'e la'ós problema. Ne'e akontese iha fatin hotu-hotu. Por ezemplu, foin daudauk iha Malázia ne'ebá, ou iha Nova Zelándia ne'ebá ne'e, ema 50 iha kapela laran. I ema ne'e, ita arte marsiais ladún problema. I tama saida mak ita haree ba situasaun kalmu. Ita haree de'it, tama de'it figura. Figura líderes da rezisténsia moris. I balu dehan hanesan ne'e. Aban-bainrua, imi-nia oan sira-ne'e, ema tebe nia kidun. Ha'u la fiar. Ha'u-nia oan ema ida la tebe nia kidun. Mas la iha ema ida ke intervein ba sira atu hakmatek, ida-ne'e mak problema. Entretantu, totál membru F-FDTL ne'ebé mak oras ne'e daudaun iha hamutuk 2.000, no seidauk to'o tarjetu ka planu instituisaun F-FDTL nian katak membru F-FDTL tenke atinje 3.600. Eusébio de Oliveira, Tito Lívio, GMN. Ministru Transporte no Komunikasaun hateten kustu internet iha Timor-Leste karun no loden kleur, tanba iha de'it megabyte 2 por segundu. Ministru Transportes no Komunikasaun José Agostinho da Silva esplika, durante ne'e operadór Telmor mak oferese internet ba ajénsia governu ho gratuita, maibé hahú iha tinan 2019 ne'e, governu Timor-Leste tenke selu kada fulan. Kustu internet, ita haree ita-nia be komunikasaun oras ne'e enfrenta problema, karena kustu ne'e sa'e tanba saida, ita neste momento ita iha de'it operadores tolu, operadores Timor Telecom, Telemor, ho Telkomcel. Ita-nia ema ne'ebé maka oferese, operadór ne'ebé maka oferese internet ba iha Telemor. Telemor durante ne'e iha 2018, sira oferese ba ita iha gratuitu durante tinan ida. Tinan ida. 2017. 2017, tinan ida. Janeiru to'o Dezembru ne'e gratuitu. Portantu, ita uza hela ema nia jasa. Iha 2018 mai oin, husi Janeiru to'o Dezembru ne'e governu Timor-Leste ita tenke selu kada fulan. Ya. I piór ita tempu ne'e ita hotu hatene iha impase, impase de ke sira ita la konsege realiza akordu ida, kontratu ruma ho Telemor, ya. Tuir lei tenke akordu. Tanba osan gastu boot. I durante tinan ida, Janeiru to'o mai Dezembru, to'o agora ne'e ita sei uza hela. Seidauk selu. Agora, ita iha pozisaun dilematis. Iha primeiru, ita uza ema nia jasa. Ita atu selu, la iha akordu iha tempu ne'ebá. Entaun ne'e ministériu iha tau ona ba ajenda CAFI, reuniaun CAFI ne'e para bele haree solusiona buat ne'e. Segundu, kona-ba website. Durante ne'e iha buat rua ne'e, website, média ho Telemor. Ne'e problema ne'ebé ita enfrenta, kustu ba internet aas, i depois kustu ne'e aas tiha ona, maibé ninia prosesu ne'e loading ne'e kleur loos tanba ninia megabyte ne'e, megabyte per second, ita iha be 2 de'it, 2 megabyte per second. Ninia megabyte ki'ikoan, entaun ninia orsida prosesu ne'e afeta ba loading. Kleur loos, i depois karun tan. To'o agora governu seidauk realiza akordu kontratu ho operadór Telemor, tuir lei ne'ebé iha. Tanba ne'e governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun ajenda ona atu bele solusiona kestaun ne'e. Nune'e mós governu sei aselera investimentu ba fibra óptika, kabu submarinu hodi realiza hafoin bele normaliza presu ne'ebé di'ak. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Eskola Bázika Filiál Kamea ne'ebé rejista estudante 1176 falta sala de aula. Koordenadora eskola husu Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu atu tau matan ba kestaun ne'e. Eskola Bázika Filiál Kamea iha Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili, to'o oras ne'e kontinua falta sala de aula, tanba númeru estudante iha eskola refere boot. Situasaun ne'e halo profesór sira preokupa tanba difikulta tebes prosesu aprendizajen. Koordenadora eskola Idalina Soares husu ba Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu atu tau matan ba asuntu ne'e. Agora daudaun ne'e sala sia mak ami utiliza hela, mas kada sala bele hetan ba 60 ou 70 alunus. Sin, atu la, seidauk sufisiente para atu akumula alunu sira para tuir hanesan prosesu de aprendizajen ne'ebé Ministériu Edukasaun nia hakarak ne'e, ami seidauk sente sufisiente. Oras ne'e eskola refere iha sala de aula sia ne'ebé fahe ba tornu rua, dadeer no lokraik, ho totál profesores hamutuk 25, kompostu husi permanente 21 no kontratadu na'in-haat. Felicitas Borges, Dilma Suzeti, GMN. Kooperativa Kafé Timor sei esporta produtu graviñu tonelada 30 ba Estadus Unidus Amérika. Molok halo esportasaun ba graviñu ka chenke, parte Kooperativa Kafé Timor realiza serimónia ida iha Bidau Akadiru-Hun, ne'ebé partisipa husi parseiru husi Estadus Unidus Amérika, no mós Ministru Agrikultura no Peskas. Prosesu ne'e hanesan ne'e, ami liuhusi ajuda husi Estadus Unidus Amérika, liuhusi USDA, i ami halo dezenvolvimentu agrikultura, liuhusi sira-nia ajuda ba agrikultór sira. Por ezemplu, hanesan iha Lospalos, Viqueque, no Baucau, ba kursus ba USDA nian. Entaun, ida-ne'e, ohin loron, ministru mai bele asiste, ho embaixadór bele asiste, para ami halo esportasaun ba iha Estadus Unidus Amérika. I tanba ita iha posibilidade boot iha Timor para ita atu bele dezenvolve agrikultura, liuhusi meius oioin para ita bele hasa'e produsaun ba agrikultura. Embaixadora Amérika iha Timor-Leste, Kathleen Fitzpatrick, ne'ebé partisipa iha serimónia ne'e, orgullu tanba Estadus Unidus Amérika dezempeña ona papél hodi apoiu Timor-Leste. Ami-nia parseria ho Timor-Leste. Estadus Unidus Amérika investe ona pelumenus dolar millaun 155 iha de'it agrikultura. Ida-ne'e hahú bainhira USAID ajuda lansa indústria kafé iha tempu independénsia, realidade iha tempu antes independénsia. Estadus Unidus Amérika nia parseria ne'ebé hatudu ho obra atuál Kafé Kooperativa Timor. Ministru Agrikultura no Peskas, Joaquim José Gusmão hatete, polítika oitavu governu sei dada besik liután parseiru sira atu bele tau atensaun ba setór privadu, nune'e hamutuk ho governu dezenvolve setór agrikultura iha futuru. Servisu ne'e la'ós servisu ida ke ita tempu ne'e lalais de'it ita hetan susesu, maibé lori tinan ba tinan para ita atu bele to'o iha situasaun ida agora ne'e. Hodi ne'e, bele tan parabéns ba CCT. Uluk ne'e CCT ne'e só koñese de'it maka kafé. Kafé NCBA, kafé CCT, mak sai hanesan primadona, produtu ne'ebé maka sai husi CCT. Maibé agora ho ajuda husi ne'ebé mak iha, ita bele iha tan ona kraviñu, kakau, ita bele hetan tan, iha tan antarina, ne'ebé mak bele halo, tanba ne'e komesa diversifika ona produtus ne'ebé maka iha Timor, liuliu setór agrikultura. Atu mós hatene katak polítika governu, oitavu governu konstitusionál nian katak atu bele dada besik liután, atu bele fó atensaun liu ba setór privadu sira, para atu bele hamutuk ho governu, liuliu Ministériu Agrikultura e Peskas, para atu bele ajuda ita-nia setór agrikultura ne'e ba oin. Tinan kotuk Kooperativa Kafé Timor esporta graviñu ba Estadus Unidus da Amérika hamutuk tonelada 50. Lolita Cabral, Jovial da Costa, GMN. Ita-boot sira akompaña tan informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira. Ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.